La BW de Yamaha lleva más de 30 años en el mercado, pero pocos saben cómo empezó. Todo comenzó a finales de los años 80, con un concepto muy diferente a los scooters tradicionales. En 1988, Yamaha presentó la primera BW y comenzó su producción alrededor de 1990. A diferencia de otros scooters, la BW tenía llantas anchas, suspensión más robusta y un diseño inspirado en motos todoterreno. Este modelo se volvió muy popular en Europa, Asia y América. Incluso en Estados Unidos recibió otro nombre. En el siguiente video veremos la BW más popular. ¿Sabes cuál es? Comenta y sígueme para más motodatos.